everyone in the world! やっほーみんな、もち先生です。Today I want to explain about difference between いる and ある。So let's get started. 始めよう。So both いる and ある are showing existence, and difference between these are いる is for living creatures, ある for objects. Very easy, right? So let's see some example sentence. So first, いる is for living creatures. So if you want to say there is a cat, 猫がいる。猫がいる。There's a human, 人がいる。人がいる。人 is human. There's a bug, 虫がいる。虫がいる。虫 is a bug, and also you can use it for like ghost. It's not living, but it used to live, so there's a ghost. 幽霊がいる。幽霊がいる。Ghost is 幽霊. And next, ある。ある is for object. There's a house. 家がある。家がある。家がある。There's a river. 川がある。川がある。River is 川。There's a chair. 椅子がある。椅子がある。Chair is 椅子。There's a tree. 木がある。木がある。Tree is only one character. 木。Very easy. And also let's learn about formal way to say いる and ある。いる turns to います and ある turns to あります。It's gonna be a mass form for a formal sentence. います and あります。And for the past tense, いる turns to いました。いました。And ある turns to ありました。ありました。So, if I want to say there was an earthquake yesterday, earthquake is not an object, but it's not also a living creature. We're gonna use ある for earthquake. 昨日地震がありました。昨日地震がありました。地震 is an earthquake. So I just explained a sentence like there is something or there was something, but you can also use it for like I have something. For example, I have brother. お兄ちゃんがいます。お兄ちゃんがいます。Or I have a sister. お姉ちゃんがいます。お姉ちゃんがいます。And for あります、I have work tomorrow. 明日仕事があります。明日仕事があります。Like this. So this was the difference between いる and ある。いる is a living creature and ある is an object. I hope you guys understand well, and thank you for watching. Hope to see you guys in next video. Bye! またね